Praise the Lord, Isor nam te sabke salam janai ase. Ami biswas ase apni khan bishi bhal pa thaki ase koina. Aru ekta privilege ena paise Isor laga kotha chutu ekta kobole karne. To ami bishi bless hoi ase. Aru ami biswas ase apni khan bi etu huni kena apni khan bi bless hobo koina. Etu ami la prayer ase. Aji ekta topic ani na ase, apni khan prayerfully, patiently huni dibi koina ami request kuri ase. Aji topic ki ase koile to ami khan sabo alive means jinda ase. Etu topic ase moikhan la etu aji karne. Etu pra ami ekta passage loi kena ase yate. Book of Hebrew chapter 4 verse 12. Chapter 4 verse 12. Ami yate pori dibo, simple English pra pori dibo, sob manu bujibo karne. Yate koa nishina, etu verse tu bishi manu etu memorize kuri ase, jani ase, tate ki kotha likhi na ase. Yate koa ase, God words is alive. Isor laga baiko kotha tu jinda ase koa ase. Is alive koa ase and working. Etu jinda ase aru etu kam kuri ase koina moikhan sabo pari ase. Aru ami khan yate puri jaile ki ase, ki likhi na ase koile toh, Isor laga kotha toh iman sharp ase, dhar, duita side te bi dhar ase koise. Aru etu toh enika etu soul aru spirit la majo te etu katibole capacity ase ena koa ase. Aru hardi joint te kena kati na etu bhag ena kore, etu nishina ase. Isor la baiko toh iman dhar ase koa ase, aru iman dhar ase koa ase, aru etu pra sob kuch paribo ena koina ami khan yate puri jaise koile toh enika likhi na sai ase. Etu pra etu verse pa loina moikhan chutu ekta Bible study kobo pare, etu na teaching bi kobo pare. Etu pra apni khan hunibi aru koina request kuri ase. Yate koi ase, to be strong in faith. Jodi ami khan biswas te strong hobole mon jai, nijor la biswas te strong hobole mon jai koile toh, ami khan first ki kuribo lage koile toh, ami khan Isor laga kotha ami khan hunibo lagibo, palan kuribo lage. Etu integrity koi ase yate, of the word of God. Isor laga integrity koile tare ki koi ase koile tu moral, honesty, faithfulness, ami khan Isor la kotha te thakibo lage koise. Jodi ami khan biswas te ami khan strong hobole mon jai koile toh, ami khan settlement kuribo lage. Ki settlement kuribo lage koile toh, ami khan integrity, Isor laga word te ami khan biswas kuribo lage, tate honesty thakibo lage. Ena kurile he ami khan spiritually biswas te ami khan age baribo koina ami khan sabo pari ase ne. Ami khan ki janibo lage koile toh, ami khan, you must know the Bible is exactly what is declaring itself to the word of God. Ami khan etu janibo lage, Isor laga kotha tu exactly ki declaration kuri ase, exactly ki kotha koi ase, etu ami khan janibo lage, etu janibole bisaribo lage. Ami khan jani ase, Isor laga kotha tu ekta revelation ase moikhan karne. Isor pra moikhan ke kotha koa through Bible pra moikhan ke kotha kuri ase. Etu ami khan sob jani ase. Etu tu Bible te ki word likhi na ase, etu tu Isor pra moikhan ke kotha kura laga ase. Isor tu etia moikhan ke kotha kuri ase. Isor la baiko tu, Isor la kotha tu Bible te likhi na thaka, enka chupchap thaka la nohoi, hoilebi etu kotha tu etia moikhan ke kotha kuri ase. Isor pra kotha kuri ase. Jisu pra moikhan ke kotha kuri ase koise. Bible tu future laga, past laga he kotha nohoi de. Future aro past la he kotha nohoi etu Bible tu. Etu Bible tu etia laga ase koise. Etia laga ase koise. Etu aya poila jamana te, poila time ena kotha koi ase. Revelation te koi ase, eneka hobole ase, ena koi ase, eneka nohoi. Etu poila la past laga aro etu aha din te ki hobo, khali manu khan tu etu la bhabna hoi jabo le bi eneka nohoi. Bible tu etia bi kotha kuri ase. At present, at now bi, etia bi etu Bible tu kotha kuri ase moikhan ke. Aru etu present life bi ase koi ase de. Isor laga baikyo, the word of God tu ki ase koile tu, Isor laga saas ase koise, saas. Isor para saas pathai, oxygen pathai dia ami khan saas lua, etu Isor laga baikyo tu ami khan karne etu ase. Etu khali Bible misa mishi nohoi de. Etu jinda moikhan etia purishe, etu scripture purishe, tate bi koi ase, jinda aru bishi dhar ase, ena koi ase Isor laga baikyo tu. To ami khan etu baikyo ke bishi sosta nohobo lage. Etu baikyo te saas, Isor laga saas chara la etu ase de. Etu khan saas moikhan loishe koile to moikhan anand jibon tok thaki jai, blessing pabole ase koina ami khan sabo pari ase de. Apni khan kiman book purile bi, ja purile bi apni khan jodi Isor la baikyo purishe koile to, tar para moikhan ke bishi encouragement word pai jai. Moikhan ki life te ki bisare, ki diktar ase, etu la solution kot pai koile to Bible te pai jai. Aru tate anand hoi jai, aram hoi jai ami khan. Ami khan Hebrew chapter 4:12 te bishi study korile to tate ki koi ase koile to, Word of God is living thing. Isor laga baikyo tu jinda thaka la baikyo ase koishe. Aru quick and alive koise. Tai ekdom phat hoi jai aru jinda ase. Matlab ki ase koile to, ami khan ki mange etu phat hoi jai. Ami khan pure aru phat grow hoi jai. That means phat result pai jai. Rukhibo nalage, time nalagibo. Automatic phat phat etu la answer pai jai koi ase. Etu para Isor laga kotha tu living ase aru quick ase, jaldi ase, aru ki koi ase koile tu aru jinda ase koina ami khan tare likhi kena ase, ami khan sabo pare. But it will come alive to you only as you receive it. Kineka hoina jinda hoina etu baikyo tu moikhan life time koile to ami khan tai ke receive kurile, tai ke grahan kurishe koile he Isor laga baikyo tu etu word tu uri kena ahi kena jinda hoi kena moikhan life te kam kuribo koishe de. Kile ami khan biswas kuribo lage, aru ami khan receive kurile Isor la baikyo tu jinda hoi kena moikhan life te ahibo, moikhan feel kuribo paribo koina ami khan eni puri jaile etu khan sabo pari ase. Ami khan hodai nijor ke confess kuribo lage. Etu ki kuribo lage koile to, God words alive. Isor laga baikyo tu jinda ase. Etu jinda kote ase? In me is alive. Isor laga kotha tu ami khan la jibon te jinda ase. God speak to me through his word. Etu kotha para Isor para moikhan ke kotha kore. Ena etu moikhan confess kuribo lage. Aru he gives me revelation. Isor para moikhan ke revelation diye. Kot para? Through the word of God para moikhan ke revelation diye. Aru etu moikhan grahan kuribo lage, etu moikhan lobo lage. Etia Jesus Christ nai moikhan logot hoile bi, tai la Pavitra Atma pathai kena tai moikhan logot hodai thaki kena ase. Etu nisna Isor laga baikyo he etu Jesus Christ ase. Aru etu he moikhan living, moikhan logot thaki ase koina etu ami khan biswas kuribo lage. Etu word of God tu Baba Isor bi ase, Pavitra Atma bi ase, Jesus Christ bi tate ase. Aru hodai din ami khan logot thaki scripture tu Holy Bible ase, tai word ase, etu alive ase koishe. Etu word ke apni jodi puri kena etu receive kurishe koile, apni tate ki pabo koile to, etu word khan tu jinda hoi kena ahi jabo de. Etu jinda hoi kena ahi kena apni life te change kuri dibo, apni life te miracle kuri dibo. Jodi moikhan etu receive kurishe koile, ami khan kandi kena hosa repent kura Isor ke moikhan bisarishe, etu kotha ke loishe koile to, Isor tu etu words khan tu eni nijor para enka uri kena fly hoi kena enka hoi kena etu alive hoi kena moikhan life te moikhan ke touch kuri kena moikhan ke miracle kuribo, moikhan life te ashish kuri diye de. Hodai din ami khan Isor la baikyo purishe koile to Jesus para moikhan ke kotha kura ase. Moikhan spiritually atma la chuku para moikhan Bible puri jaishe koile to tate ami khan Jesus Christ tu moikhan ke through Bible te kotha kuri ase hodai din. Aru ami khan etu verse tu bishi puri halka loi enka nohoi de. Etu verse te etu koi ase, etu kunba koi ase, God the Father para koi ase. Etu ami laga kotha tu, etu word tu jinda ase aro dhar ase koishe. Dhar ase koishe de. Aro etu word tu jodi ami khan receive kurishe koile tu etu tu moikhan la opor te ahi jabo. Aro ami repeat kuribo mon jai, mon ase, yate ki koa ase koile tu ami aro koi dibole mon ase. Yate koa ase, ami khan Isor logote biswas dangor kuribo mon jaise koile tu, ami khan first ki kuribo lage koile tu, Bible te kotha likha tu, ami khan etu settlement kuribo lage. Yate koa ase, to be strong in faith, the first thing you must settle on is the integrity of the word of God. Isor la kotha te moikhan settlement kuribo lage. Integrity koile ki, tare ki sai koile tu moikhan tu honesty aru moral life ase, aru strong ase. Etu nisna, etu khan moikhan follow kuribo parishe koile tu ami khan life blessing hoi jabo koi ase. Aru Isor la baikyo tu ketia bi na moribo, etu hodai jinda thakibole ase. Etu para aji ami choto ekta verse loina tare ami ahishe. Etu explanation bishi dangor jabo pare, hoile bi ami choto ekta, choto kona moi apni share kurishe. Ami bisas ase apni khan etu verse te apni khan meditate kuribi aro ashish pabo koina. Aru etu ami koa time te kole na punjishe koile bi apni khan Isor naam te maaf kuribi. Ami khan pray kuri ami bhal para kina kobo paribo eneka kurina ami khan pray kuribi. Ami la ministry karne pray kurina ami request kuri ase. Isor para apni khan bless kuribo. Etu video apni khan jodi sai kena bless hoise koile apni khan morom para apni la family, relative khan, friend khan share kuribi. Ami etu blessing hobo dibi koina ami apni khan request kuri kena thanks di ase. God bless you. Praise Lord. Jai Masih.